Кустӑрмаллӑ куҫса ҫӳрекен сиплев пункчӗ халӑха медицина пулӑшӑвӗпе савӑнтарать. Ҫакнашкал мелпе халӗ Шупашкар, Ҫӗрпӳ тата Улатӑр тӑрӑхӗсенче пурӑнакансем анлӑрах усӑ курма пултараҫҫӗ. Шӑпах унти сыватмӑшсене куҫса ҫӳрекен фельдшерпа акушер пункчӗсемпе тивӗҫтернӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Малти Ункӑпуҫ ялӗнче пурӑнакан кинемейсемпе шур сухалсем кил хуҫалӑхри ӗҫсене вӗҫлесе лавкка ҫывӑхне ҫитнӗ. Анчах ку хутӗнче апат-ҫимӗҫ туянас тӗллевпе мар. Шӑпах ҫак вырӑна мобильлӗ фельдшерпа акушер пункчӗ ҫитсе ларнӑ-ҫке. Ҫӗнӗлӗхе халӑх савӑнӑҫпа йышӑнать. Кун пек машина илсе килсе веҫ кунта проходит тунипе малтан тунисене мӗн сравнить тӑватӑн. Унта пирӗн каяс пулать, пересадка тӑвас пулать. Ҫул ҫинче давлени хӑпарса каять сан. Ҫавӑн пирки, слава богу, ҫакӑн пек машина пире панӑшӑн тавтапуҫ. Ҫакнашкал машина ку тӑрӑхра иккӗ. Вӗсем пулӑшнипе уйӑхсерен 50 хутчен ҫула тухма май пуррине калать Шупашкар тӑрӑхӗнчи тӗп сыватмӑшӗн тӗп тухтӑрӗ Владимир Викторов. Передвижной комплекссем пире ялсенче халӑха медицина пулӑшӑвне, диспансеризацине, профилактическое осмотрсене малалла аталантарса пыма пулӑшӗҫ. Савӑнтарать паянхи кун вот ват ҫынсем пирӗн аслӑ ҫыннисем килнӗ кунта профилактический осмотрсем тухмашкӑн диспансеризацине веҫех кунта вырӑнта. Мобильлӗ комплексра халӑха тӗрлӗ енлӗ пулӑшу кӳме май пур. Пӗтӗмпех пӗр вырӑнта пулни аслӑ ӑру ҫыннисемшӗн уйрӑмах меллӗ. Мобильный ФАП пире юн анализне илме пама май парать, ЭКГ снимать тӑвеяпӑр, куҫри давленине виҫме пултаратпӑр, юнри кислород сатураци тӗрӗслеме пултаратпӑр. Вӑл пире инҫетри ялсене тухса ҫӳреме май парать. Шупашкар тӑрӑхӗнчи сыватмӑша мобильлӗ комплекспа «Сывлӑх сыхлавӗ» наци проекчӗ пулӑшнипе тивӗҫтернӗ. Куҫса ҫӳрекен ҫакнашкал сиплев пункчӗсем кашни муниципалитетрах пур. Шупашкар тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Инесса Потапова, Борис Андреев.